Pai malala lo baliak Mimit edisi Pasa Malam. One, two, three. Hai, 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 sanak. Edisi Pai Malala kali ko mah sanak, Mimin pai ka pasa malam sanak. Ah, tu di siko ko yo bana rami lah pai pasa malam sanak. Tu Mimin pai samo urang-urang ko sanak, samo kawan Preti. Ah, tu lah baduo ko lah bacakak lo eh, antaro foto-foto ko sanak. Ah, tu Mimin siap ko pai manunggu untuak antrian pai naiak kora-kora namonyo sanak. Ah, ko bantuak kora-kora yo sanak. Ah, yo bana tinggi poyannyo sanak. Ah, tu di buang kaliang. Ah, ko dah si Mimin baa naiak kora-koranyo sanak. Biaso se nyo nan lo mamakik doh urang-urang tu, kalabiahan bana mamakiknyo mah sanak. Ah, kan Mimin diam sanak. Ah, tu siap Mimin jalan-jalan, onde basobok lo jo seleb TikTok sanak. Ih, kenal sanak samo urang baduo tu sanak. Ah, kalau Mimin lai kenal. Ah, tu Mimin foto-foto mah sanak. Ah, tu manga Mimin disuruah bafoto sanak. Ah, tu Mimin nampak bundaran, ah, namo tu. Ah, ko trampolin, ah, ko kereta api yang tu anak-anak. Ah, ko kereta kudo puta-puta namonyo sanak. Ah, nampak Mimin ado siko di rumah hantu, kecek urang rumah hantu, urang ngeri-ngeri doh. Kalau Mimin sinan, hantunyo takuik Mimin. Ah, ko do boyang kaliang sanak. Ah, Mimin ado pitih boyang kaliang tu doh. Ah, tu namo roda gila. Ah, tu istana balon. Ah, di siko do urang mangaleh permainan. Ah, jan bawa anak banyak-banyak siko sanak, rugi sanak ko. Ah, tu nampak Mimin siko ko ado urang malukis, yang siko malukis, pai ka siko. Ah, ko namo nomor-nomor. Misal sabuik, Mimin pernah karajo di sinan. Pernah dulu karajo situ. Ah, tu siko ko sia nio boneka untuak pacar eh, bisa ikuti permainan tu sanak. Ah, ko model permainan yang ado di pasa malam sanak. Ah, manggiling-giling bola, ah, tu manciang-manciang, manciang-manciang lauk, ah, ko manciang hadiah mah sanak. Ah, ko yang nio jam, ah, mainlah sanak. Ah, ko bola-bola giliang-giliang, ah, ko mamain lompat poli, ah, namonyo tu, atau dapek boneka. Ah, ko hadiah perabotan sanak. Ah, siap tu nampak ko boneka-boneka, sia nio boneka, ah, ikuiklah permainan tu mah sanak. Ah, ko Mimin tu foto samo kawan tu, Mimin lah panek, ah, tu Mimin bajoget-joget lah samo badut ko sanak. Sekian, terima kasih sanak. Next, kama Pai Malala lai sanak.